Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Innallaha ghafurur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Yang saya hormati bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah sholat subuh Masjid Al-Hidayah Taman Puri Salatiga Semarang. Alhamdulillahirabbil alamin. Pada pagi hari ini kula lan panjenengan kembali mendapat nikmat yang luar biasa, diberikan kesempatan oleh Allah untuk bisa menambah amaliyah ibadah, bukan menambah dosa. Karena kalau panjangnya usia itu kalau nggak nambah dosa, yo nambah ibadah. Kalau nggak nambah ibadah, ya berarti nambah dosa, atau bahkan duanya yang ibadah ya dosa, akhirnya MC
Napa Pak STMJ sholat terus maksiat jalan. Sholat maksiat iya. Lah ini repot, tapi alhamdulillah jamaah Masjid Al-Hidayah diberikan tambah usia, diberikan kesempatan masih hidup, bukan untuk bermaksiat tapi untuk ibadah. Amin ya robbal alamin. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kalau panjenengan tetap bisa istiqomah dalam beribadah kepada Allah. Amin ya robbal alamin. Bapak Ibu yang saya hormati, kita melanjutkan beberapa penjelasan. Kemarin telah kita bahas bersama, meskipun secara singkat, tapi insya Allah itu akan menambah sedikit wawasan kepada kita. Kemarin sudah kita bahas mengenai syarat balik dan juga beberapa ketentuan untuk bisa beristinja, atau dalam bahasa Inggris, bahasa kerennya itu the chawi. Bahasa Inggrisnya untuk istinja itu adalah the chawi, atau bahasa Jawane cewok, Pak. Nek bahasa Inggris the chawi, bahasa Jawane cewok. Dengan menggunakan batu, kemarin sudah kita bahas, batunya minimal 3 atau 1 batu ning pojokane ana 3. 1 batu tapi ujungnya 3. Tapi nyuwun sewu kalau cari batu yang ujungnya 3 ya aja sing landep-landep. Iki bar cawi nganggo batu, orang guyang-guyu, takoki koncone malah perengat-perengut karo nesu, ternyata ketahen kabeh njaluk ning rumah sakit. Ini repot. Ya tetap harus hati-hati. Kemudian juga harus suci, tapi kalau 3 batu itu belum bersih, harus ditambah lagi. Dan ditambah diupayakan ganjil pula. Namun kalau dengan 2 batu sudah bersih, tentu batu yang ketiga tetap harus digunakan. Karena minimalnya memang 3. Atau kalau zaman modern boleh Pak diganti tisu. Kemarin dijelaskan boleh. Dengan catatan semuanya ini dilakukan apabila tidak ada air. Karena nanti kalau pas menjelaskan ini, pas tidak ada airnya kok jenengan pas ngantuk bar subuh, nah ini kok repot. Akhirnya banyu akeh tetap nggawa tisu, nah ini kan repot. Banyu melimpah padahal, tapi tetap nggawa tisu, nah ini ya tidak benar. Godong boleh Pak, boleh, dan seterusnya. Kemarin sudah kita bahas. Sekarang kita membahas faslun utawi iki iku fasal niki faslun utawi iki iku fasal furudul wudu'i utawi pira-pira fardune wudu. Utawi pira-pira fardune wudu sitatun iku ana 6. Jadi rukunnya wudu itu ada 6. Kadang-kadang orang itu menganggap ono sing jawab ono 9. Ada yang jawab ada 11. Ketika saya tanya itu Pak sering, rukunnya wudu berapa? Ada yang jawab 9. Ada yang jawab lagi 11. Ternyata kumur-kumur dihitung. Lah kok iso 9? Coba sebutkan 1. Dia nyebut niat. 2 basuh tangan. Apa itu? Cuci tangan. 3 kumur-kumur dan seterusnya. Lah ini disebut semuanya ya akhirnya jadi akeh banget. Malah ono sing nyebut barang mlaku mara nggone wudu yang pertama, mlaku barang malah dihitung. Nah ini tidak. Rukunnya wudu, fardunya wudu sitatun iku ana 6. Al awwalu utawi kang awal. Sing nomor 1 dari furudul wudu yang pertama adalah an-niyatu iku niat. Yang pertama untuk wudu pasti harus niat. Tanpa niat maka tidak sah wudunya. Karena wudu termasuk rukun. Rukun itu harus dikerjakan bersamaan mengerjakan sebuah ibadah. Jadi harus dikerjakan. Kemudian atsani utawi furudul wudu yang kedua, fardunya wudu yang kedua iku ghuslul wajhi, membasuh wajah. Membasuh Pak, Bu, boten ngusap lho nggih.
nek ngusap niku mak seret ngoten tok, tapi kalau membasuh itu harus merata. Mulai dari ujungnya rambut nek duwe rambut, mulai tukul ujungnya rambut maksud saya di bagian atas sini. Kalau duwe rambut lho nggih, ujung tukule rambut. Nah, bagian atas, terus samping sampai anak telinga kanan, sampai anak telinga kiri, sampai bawah dagu bawah ini. Itu sampai merata. Kalau sudah rata itu dihitung 1. Nek urung rata itu dereng dihitung. Harus rata. Hati-hati Bapak Ibu, karena wudhu itu kan syarat sahnya sholat. Kalau wudhunya tidak benar, sholatnya ya berarti tidak sah. Karena dianggap belum wudhu. Maka wudhu harus hati-hati, betul-betul dicermati. Jangan ini ada air, diciprat ketok. Jangan, harus diratakan. Nek jenggoten, jenggote tur ketel, diuyak-uyak. Biar apa? Biar air ini betul-betul masuk di kulit, diusek-usek. Itu rata dihitung 1. Disunahkan 3 kali. Tapi kalau jenengan sedang mengadakan zarkasi, ziarah dan rekreasi atau wisata religi, di sana tempatnya itu rame wudhu dan airnya itu terbatas, ya wis rasa ping telu-telunan koncone isih akeh. Delok situasi, wis siji tok diratakan cukup. Pamane banyune ngidir banget. Nah, adai 1 diratakan. Itu yang kedua, 1 niat, yang kedua adalah ghuslul wajhi, membasuh wajah. Ats-tsalitsu utawi kang kaping 3, fardune wudu yang nomor 3 iku ghuslul yadaini, basuh kedua tangan, ma'al mirfaqaini, sartane sikut loro. Itu yang nomor 3, membasuh kedua tangan hingga siku-siku. Jadi membasuh lagi, bukan ngusap. Kalau bajunya panjang, ya tentu harus dibuka sampai atas siku-siku bukanya. Jangan sampai sini tok. Sini, wah wudhu gini, jelas itu tidak sah. Harus sampai siku-siku, itu batas minimal. Lebih dari siku-siku bagus, karena untuk hati-hati. Nek teko kene tok, iya engko nek wis melewati siku-siku nek uruk, aku teko dhuwur kene boleh. Untuk hati-hati harus melewati siku-siku. Dahulukan tangan kanan, baru kemudian tangan yang kiri. Sunnah 3 kali. Ning nek wonge akeh, banyune yo akeh. Misale, saya ini pripun, Pak? Ya ndelik keadaan. Wong akeh kan yo antri to. Nek ping telu kabeh mesti sing mburi yo kesuwen. Delalah kerane terbatas. Ya sudah cukup 1 kali. Enggak apa-apa. Yang penting wudu kita sah. Ping telu-telunan kan saiki kancane kedawan sing mburi kesuwen. Apa meneh iki wisata religine jamaah wong 3 bis misale. Iki sing wis wudu dhisik kok ngenteni paling mburi ya kesuwen, meh ditinggal ngesake dienteni suwi. Oh, ternyata wudune do suwi-suwi kabeh. Nah, ndak usah. Jadi ningali keadaan. Kalau di sini ya monggo usahakan 3 kali. Mengapa? Karena 3 kali itu hukumnya sunnah. Tapi kalau sudah bisa 1 kali, misalnya dalam hal yang ramai tadi, ya 1 kali aja, biar temennya cepat bisa untuk wudu. Membasuh kedua tangan hingga mirfaqo ini, hingga siku-siku. Kalau tidak sampai itu tidak sah. Kemudian kalau pakai cincin, yang hobi pakai cincin, diputer, Pak. Ibu yang pakai cincin diputer. Supaya apa? Air itu betul-betul masuk. Pamane cincinnya rada sesek. Nah ini repot meneh nih. Malah diputer supaya air itu mengenai tempat wudu yaitu kulit. Terus anu Pak, kula ngecat niku nemplek teng mriki Pak. Terus kula wudu pripun? Wah niku ndak sah wudunya. Kenapa? Karena catnya ini menghalangi masuknya air. Lah terus caranya pripun? Ya sebelum wudu catnya dibersihkan dulu. Niki Pak kasus meleh. Mun kula resiki Pak. Tapi ndelala sing enten sing kelewatan.
Kula mboten ngerti nek senten teng mriku. Kula kelingane pun bar salat lungguh-lungguh, kula kalih ngrokok niku, Pak. Niku kalih nyekel-nyekel tangan niku griyel-griyel dalalah ketemu. Loh, iki murung resik ternyata iki. Tapi niki memang tadi pas bersih-bersih tidak diketahui. Delalah, ini bar salat pripun? Insyaallah kalau seperti itu karena di luar kesengajaan kita sudah ada niat untuk membersihkan, di luar kesengajaan sehono sithik Allah akan mengampuni. Sah ini pripun, Pak? Niku rada akeh misale kok wektu salate ya isih ana jenengan pengen baleni ndak ada masalah. Tapi kalau jenengan cukup karena itu tadi di luar kesengajaan, insya Allah Allah Maha Pengampun. Wis ngerti niku bar salat langsung diresiki dan salat ben wudu dan salat berikutnya bisa terlaksana dengan baik dan benar. Yang tadi ya sudah. Ini kisah-kisah seperti ini mirip loh ya, tidak persis. Seperti dua orang sahabat yang waktu itu sholat menggunakan tayamum karena nggak ada air wudhu. Ketika tayamum sudah selesai, mereka dua orang ini langsung sholat. Selesai sholat, udan deres. Yang satu sahabat ini, dua sahabat ini akhirnya pada ya salah-salahan. Udah nih, hei, alhamdulillah. Ayo wudu nih, ngapa wudu? Sholat tuh, ini waktu ini jono. Orang mau sholat tuh tayamum, dadak wudu meneh. Orang iso, ini kan waktu ini jono. Ayo wudu. Moh. Akhirnya yang satu tetap wudu, kemudian sholat menganggap karena waktunya masih. Yang satu ora gelem, karena tadi merasa sudah sholat. Kira-kira jenengan milih sing pundi, Pak, Bu? Sing ra salat. Wah, lha iki kurang ajar iki malah. Ora ana wudu, ora ana banyu kok salat wae iki wong iki wis salat kok. Sesuke nek ana banyu salat meneh wae iki repot iki. Akhirnya dua orang ini ketika mengadu kepada Rasulullah hanya tersenyum dan menjawab, "Kamu benar. Kamu tidak salah." Artinya apa? Kedua-duanya boleh, memang Allah itu Maha Pengampun. Jadi iso gampang ora usah digawe angel ning ya aja digampangke. Mun ngoten mawon. Itu yang ketiga. Ar-rabi'u utawi furudul wudu ingkang kaping 4 iku masku syai'in ngusap suwi-wiji minar roksi saking sirah. Yang keempat itu mashu syai'in minar roksi, membasuh, bukan membasuh, mengusap sesuatu. Kalau tadi kan goslu, saat ini mashu, mengusap sesuatu yang ada di kepala. Itu yang keempat, mengusap kepala. Lah ini ulama-ulama fiqhiyah, utamanya madzhabul arba'ah, ulama yang 4 itu pendapatnya tidak sama, beda-beda. Kalau Imam Syafi'i mengusap 3 helai rambut itu sudah cukup. Rambut yang ada di kepala loh nggih. Rambut sendiri juga. Jangan rambut temennya. Iki karo ngantuk-ngantuk subuh-subuh mengusap sesuatu yang ada di kepala. Menurut Imam Syafi'i 3 helai rambut itu sudah sah wudunya. Jenengan sing diusap kepalane koncone. Wudu kok ngusap kepalane koncone. Bone Dewi bukan temannya. Lene anu, Pak. Wong wedok, Pak, rambutnya dawa. Nggo kerudungan, rambutnya sing kene teko ngisor, Pak. Dicukuk ngeten, sing diusap sing ngisor pripun? Wah, iki ora pas meneh ngusapi pucuke tok. Yang di kepala. Niku nek di rambut Pak nek mboten nek tidak punya rambut, wong sesuatu yang di kepala ya mesti ya kulite sirah mriki. Kira-kira sing secara umum tukule rambut ki ning ndi? Rambut gundul malah penak. Gebyuri kuwabeh niki malah genah. Niki nek sing rambute potel nggih, menurut Imam Syafi'i 3 helai rambut sudah cukup. Tangan ini dibasahi, usapkan ke rambut ini sudah cukup. Imam yang lain, kedua tangan ini ya dibasahi, kemudian diusapkan ke belakang sampai sini balik set. Nah, gitu juga ada. Kemudian 1/4 dari kepala, bagian kepala
juga bisa, boleh, monggo jenengan tidak usah menyalahkan orang yang hanya mengusap rambut dengan merasa paling benar, surah yo ngene. Nah, misalnya tidak usah, karena memang semuanya ada rujukan para ulama, tentunya beliau adalah orang-orang yang ilmunya lebih tinggi, jauh di atas kita, sehingga apa yang beliau pendapatkan bukan sekedar berpendapat, tapi beliau sudah melalui berbagai macam kajian. Kula panjenengan sing ngaji niki wagu-wagunan ngeten iki, ndek-ndekan ngeten iki, wis pokoke manut karo sing pinter-pinter, insyaallah slamet. Nek ra iso nyupir dhewe ya manut karo sopir, ngoten mawon maksud kula niku. Manut supir ya, supir sing wis iso nyupir tenanan, aja sing supir nembe ajaran wingi. Nek supir nembe ajaran wingi jenengan terus melu, ya insyaallah teko nggone ning ora nggon tujuan, ning nggone rumah sakit. Nah, iki repot malah. Itu yang keempat, Bapak Ibu. Kemudian selanjutnya al-khamisu utawi ingkang nomor 5. Iku ghuslur rijlaini, mbasuh sikil loro, ma'al ka'baini sartane polok. Niku napa polok? Mata kaki Indonesiane Jawane ya polok. Oh, kemiren. Kemiren iki ngertini merinan malah kemiren. Ya polok kuwi lah. Hingga kedua mata kaki. Hingga niku sampai nggih lah, lebih baik dilewatkan sedikit biar aman, biar selamat. Kedua kaki, lah sela-sela kaki niku dibasuh. Aja wudune enten keran ngene-ngene tok. Oh, kok ming dingenek-ngenek tok kaki, tangannya jalan. Diratakan namanya wae membasuh, orang ngecurke kerane buka sikile ngene-ngene tok, diwalik-walik tok. Ini enggak benar juga. Ya harus dibasuh dengan tangan karena namanya membasuh sela-sela kaki, dimasukin jari. Insya Allah Bapak Ibu, kalau orang itu wudunya benar dan dibasuh benar, ini ya menurut orang-orang kesehatan itu betul-betul menyehatkan. Kan ini ada urat-urat yang kita pegang, urat-urat yang kita tekan-tekan meskipun pelan karena kita itu berwudu, itu menyehatkan. Jadi dibasuh nggih, jangan dicurke di kerannya. Sampai mata kaki dan sela-sela itu jari dimasukin oleh jari tangan kita. As-sadisu utawi kang kaping 6, furudul wudu yang ke-6, fardune wudu yang nomor 6, at-tartibu iku urut tertib. Artinya mulai dari niat membasuh muka, yang ketiga membasuh, yang kedua membasuh apa? Yang kedua apa? Oh, katain jenengan kayak wong bingung. Satu apa? Niat. Pantesan jenengan bingung mau ngurutane rak bener. Yang kedua, basuh apa? Muka apa tangan? Muka. Yang ketiga, dua tangan, kanan dulu baru kiri hingga siku-siku. Yang keempat, kepala. Sesuatu yang ada di kepala, sirai dewi, rambut tok nggih kenging, diusap sampai belakang nggih kenging, urut yo kenging, jenengan telesi ya sekono. Yang penting lihat kondisi dan situasi. Kemudian yang kelima, membasuh dua kaki, dahulukan yang kanan, baru yang kiri, jangan diwolak-walik. Dan yang keenam, urut. Artinya urut-urutan ini tadi nggak boleh dibolak-balik. Aku sikilku reget, kotor, sikilku sek wae. Misalnya, setelah itu baru muka nggak boleh. Kotor ya belum wudu, ya dibersihkan tapi di luar wudu, bukan wudu. Jadi, lah niku Pak kumur itu sunah. Niku Pak mbasuh napa ngumbahi tangan niku nggih sunah. Telinga Pak niku nggih sunah. Fardunya yang wajib yang harus ini tadi.
Di luar itu semua hukumnya sunnah. Istinsak Pak, istinsak niku iki lho. Membersihkan hidung niku nggih sunnah. Bersihkan hidung mboten tangane ditelesi dilebok-lebokke niku mboten. Nggih, airnya disedot. Airnya disedot. Niki nek teko wong RT papat mesti judule dadi beda sedot om mesti ngono. Hati-hati om kena gigi, ngono barang malah. Nyedot banyu tengene irung. Keluarkan lagi, anu Pak, apa? Pedes pengar. Nggih awal-awal gitu, tapi nanti kalau sudah terbiasa itu akan hilang. Nah, wis terbiasa bareng jenengan sedot awalnya pengar, pedes. Karena udah terbiasa itu akan hilang. Usum Covid niki mun penak, disogrok-sogrok penak wae malah. Tapi nek ora kulino nggih disogrok-sogrok ya aduh meringis-meringis perih. Nek biasa sedot mengke penak. Dan itu insya Allah yang benar termasuk istinsak seperti ini biasanya sok ngurangi ngeluh. Biasanya nek tiap minggu kok ngeluh, ya insya Allah sering istinsak mungkin 2 minggu sekali ya. Sering-sering akhirnya sebulan sekali. Akhirnya jarang-jarang banget suwe-suwe para patek ngelunan. Minimal kang ping 5 nek wudu niku syukur-syukur wudune terusan batal wudu, menjaga wudu, ndawamke wudu niku insyaallah semakin baik seperti sinten sahabat Ali. Sahabat Ali itu sahabat yang selalu mendawamkan wudu. Kula mbiyen nggih ngoten Pak, mbiyen lho tapi mbiyen. Sejaman sekolah malah. Kula nek batal wudu pas anu Pak pelajaran mosok jenengan batal terus izin metu nggih ndak. Nanti kalau sudah istirahat wudu lagi. Nek wudu teng kali sekolahane ngarepe kali. Padahal mbiyen banyune butek lho. Padahal mbiyen banyune butek teng kaline niku. Mesti jenengan mikir kene mbiyen yo Pak, ngono mesti. Puri Sartika mbiyen yo budak ngarani kopi mik. Yang kula mbiyen ngoten mulo teng mriki awal-awal weruh banyu kok ngono ora kaget aku. Cilikanku mbiyen ya wis kaya ngono. Jadi itu Bapak dan Ibu mengenai perlunya wudu atau hal-hal yang harus dikerjakan ketika wudu. Ketika wudunya sudah sah, insya Allah sholatnya juga semakin baik. Ono hubungannya itu Pak jelas ada. Mungkin bisa jadi nek wudu ini kurang apik, mungkin sholatnya bareng ya akhirnya kadang ya nggih pripun nggih namane wudune ndak sah sedikit. Dulu pernah ada sahabat Nabi niku ketika wudu di bawah mata kaki niku ada kulit yang belum terkena air wudu gedene niku sak menir. Sak napa? Menir, ngertos menir nggih? Napa menir? Pecahan beras. Wong Jawa iki pancen luar biasa. Jenenge iso beda-beda nggih njajal niki beras dalam bahasa Inggris. Rice sing dawa niku jenengane rice, sing cilik ya rice. Padha kabeh, tapi Jawa niki pinter. Nek dawa niku jenengane beras, nek cilik-cilik jenengane menir, nek wis lembut jenenge katul. Nah, ini beda-beda kabeh niki. Nah, sak menir niku dereng kena banyu. Rasulullah tahu itu. Akhirnya sahabat itu ditegur dengan cara nggih negure ora dikeplak, ora diseneni. Nek cara mriki misale Kang sikile sampean ki wudune rong bener rong kena iki kono wudune disempurnake sik. Baleni kono wudu meneh. Istilahnya gitu. Hanya ada 1 menir Bapak Ibu di bawah mata kaki belum kena air wudu. Itu disuruh wudu lagi. Ini menunjukkan betapa pentingnya wudu. Dan wudu Bapak Ibu itu juga salah satu hal yang bisa untuk menetralisir percikan-percikan air kencing. Banyak siksaan di akhirat karena tidak bisa menjaga air kencing. Nah, dengan wudu itu insya Allah bisa untuk menetralisir hal ini.
Monggo kalau panjenengan sami dibiasakan memperbaiki wudhu yang sudah bagus ya alhamdulillah, tapi insyaallah jamaah hidayah wis apik kabeh. Ini hanya sebagai bekal tambahan, sebagai bekal karena Allah memerintahkan untuk menuntut ilmu, kita laksanakan itu dan semoga dicatat oleh Allah sebagai amal soleh kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Li khamsatun udfi biha harral wabail hatimah al-Mustafa wal Murtada wa banahuma wa Fatimah. Terima kasih Bapak Ibu atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wal afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Allahumma shalli ala Salim. makan kelompok hari ini kopi pahit. Yeah.